Sai walo hini kusan rusa ahal bong akaleh pongkwe fangki kusan aro akaleh pongkwe sin hini rusa ahal hat tauan lasia kumiluas isa tomal hini ampasatoro ka kurkuring hini kusan amtasilotor ka huaw numpas taay mak kaita hatomal kurkuring lasia mak sumiwa atomal hini kusan amtatoro dalata kita. 好，开始唱了，起音。 Rai kabuholo sa besyo ahadinal umah labado ahilas labado hasab hahila didim anan hin hasab hi aro akale fongkui sin hini ahad tauan kumin lehong hin rai kapai hahilaan kisno ra raol amrumaol hi kuku taai。 既然交给我了，就尽力去做啊。有来开始确实很紧张了，因为还不知道怎么做，前面真的很紧张啊，因为我第一次做这种仪式很重要的一个部分，对，我们要把我们的旧推出来，对，然后到我一出来我就跟着唱了，对，然后第二段就换我起音嘛。 Kata nakini kusan patay ho, kata hati na patay. Mayami nakini babay mari kusan kan linraw ho. O kata nakini paksaw ho, paksaw ila nakini. O man minati kurkuring bong ho, bong aro kaya nakini kaya tintin alay nakini. Naksala ma imana kurkuring latya tintin alay nakini. O kata ini latya puaw latya ray dahuran nakini makiskat oh ini lobe nakini oh ka hinala ma kumusa ma mahal yami babay ho yami hatawan ma hayda ila kusan ka kasinteran ho kusan pas tay nakini kusan ka amatola nakino ho. 等一下要再翻一次给我看啊。一只。我们家其实不大，这个风家其实不多，人不多，但是就是团结性很强。然后他们唱完歌的又下去背给拉金，然后女孩子就是负责背屯铃，然后就是把大家的工作都分配好，然后看到那个瑞杰跟他两个扛完给拉金又下去唱歌。然后唱完歌又下去扛给拉金，我就说，今年我们家的小孩真的都很棒。 Api kusan mingkuringan ni aro akale nasia haida supat ka kurkuring anasia kamsyolang say jai hinray ilahini mak naksay siya tatomal. Siya mak kumita hinkusan nuka kurkuring ang taturo kakas pangan nuka saysiat. 以我一个汉人家进来，因为我的小孩子是混血儿，所以他们必须要有100倍跟1000倍的努力。我希望他们能学到的是什么？除了会讲以外，你们要学会到，你们要怎么去传承到你们下一代，你们家的整个赛夏族的习俗，不管是祭典或者是祭仪，或者是一些传统上面你们该去涉猎的，该一些要去懂的文化，就要去，就是去多吸收。因为我长子，所以该学的我都要先学到。对，有传承的部分我一定要先学到。对啊，像这个我第一次做嘛，所以我一定会第一个，我一定是我们家里面我一定是第一个，对吧？领唱我也是一定要先学会，对啊，我这样才能传下去。对。那像你传下去，传给谁？传给弟弟他们啊，然后我儿子那些啊，对啊，对吧？啊，对，不要拉太高。还有放在挡大是吗？没有啦。这我早上你来，叫阿翔出来，在隔壁。等等，然后呢？ Pinatawaw ni api ma ukikusa tumuturit nanaw ka kurkuring. Siano nakma tani kuko kumiluais ang matawaw ka huwaw no kakaspengan。他们都没力的，那我们不打，那要怎么办？对啊，我那时候是这个心态啦，然后我也没想那么多，可是，哎，我觉得有这种心态不错，哎，我没有好败呢。一般打完是会整个肩胛会酸痛，我没有。我想说，好，那就是一个信仰嘛，可能就是瓦白的打点尼给我的力量。 Ita ni aha babay kusaan yami kasikilalay ima ita aha kapaksawaan. Ita ini ita yami marilanahan ka ita ini linraw. Mangkuko baki tumitro yakin amnak hini kakano kakapatawawan. Ita man mariin o tabin ita hini. Marmara sila kakaanayan. Maanyanay hini ma terteruan sabi. Musa hini minalak ampua lahini amsamnge kapaday. Kasise hool ita ma mita patal sapalan ampua ma tal sapal。小孩子他们也在学习啦。那龚瑞凡他也是特别的啦，那给蒙啊，怎么多怎么罗海嘎巴顿哦嘛，咱怎么烂一烂啊，要出马也祝福他们哦嘛。虽然还有三个小孩子，他们也是按怎么罗海那个嘎巴顿哦嘛。我妈是很鼓励他们哦，继续努力。 Ni ukay tabe kilanlun ray walo ka pinaksekla.